أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, таханлера вай къамел къаьстина вежаршка хир ду, иншааллахӀ. Суна тахана вежаршка ала хӀун лиънера, цара жимма ойла йийр яцара техьа, уьш шайн фитна чуьра арабовр бацара техьа, тоба дарца АллахӀе оцу фитне юха ца боьрзуш. ЦӀена АллахӀан дуьхьа вай вежарша тоба даре сатуьйсуша, цӀена хин долу нийят царна весет деш, хьехар деш, дехар дан лиънера суна вежаршка. Лераме вежарий, тахана цхьацца вежарий хаало вайна шайгара Ӏеса Ӏамал юьйлуш. Иза хӀун ду аьлча, АллахӀаца ийман диллина, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъвина, цуьнан умматехь болу вай бусулба йижарий шайн къамелехь ойхьаза боху цара. Цара леладо иза, АллахӀана ца дезарг иза дуй хуушнехьа леладо цара иза. Ислам динанна, шайн ийманана оцуннах зе хуьлий хуушнехьа леладо цара иза. Оцуннах шайна хьаболуш пайда боций хуушнехьа леладо цара иза. Йоккха хин йолу Ӏесалла иза юй хуушнехьа леладо-кх цара иза. АллахӀ Деле доьху вай, массо а бусулба стаг нисвара шен нийса хила болу нийса новкъа тӀехь. АллахӀе доьху вай, вайна тоба дан синкхетам балар, и вай тоба динчул тӀаьхьа вай тоба къобалдар. Тахана вайна хаа деза, вайна АллахӀа тӀедихкина шортта хӀуманаш ду. Церах цхьаъ ду шен доьзал ларбар. АллахӀ Дала шен куьйга бухьа дина долу хӀума иза лардан дезаш ду. И муха лардан дезаш ду, билгалдийр ду вай, иншааллахӀ. Масалан, хьайн чуьра йоӀ, йиша, зуда, нана елахь, церан дола дан деза, ислам дино ма бохху, цаьрга шайн дегӀ дӀахьулдар я эрна арахула йолаелла ца лелийтарца. Масалан, цаьргара кхечарна, хийра нахана кхечарна цаьргара дер долуш зе далахь, и зе ца долуьйтучу агӀора хьехар дарца шен чохь болу йижарий, зударий, йоӀарий уьш, царна хьехар дарца нисбан беза уьш. Уьш кхин муха агӀор нисбан безаш бу уьш, муха ларбан безаш бу уьш? Хьайгара, лераме ваша, хьайгара нехан бусулба йишин зе ца далийтар, яъни цуьнан сий охьа ца дахар ахь, цуьнца къамел деш, цуьнца ойхьаза хабарш ца дийцар, я зина тӀе боьду некъах генавалар. ХӀара стенна дуьйцуш ду аьлча, ахьа нехан бусулба йишица лелийна болу некъ кхана Ӏуьйре герга ду, хьан чохь йолу йишица я хӀусамненаца, я йоӀца, иштта и болх лело. АллахӀ Дала лардойла вай и тайпа юьхьӀаьржонах. Цундела тахана вайн шортта хаа, кегийрхой, баккхийнаш хуьлу телефонаш чухула, я цхьацца интернет-сайташ чухула, я арахула делахь, башхо яц, миччахьа делахь, вай бусулба йижарий шайн къамелехь ойхьаза бохуш. Хаза дика шайн гӀиллакх, гӀуллакх долуш бусулба йиша, шайн ислам динехь хила ма-еззара дӀахьулъелла елахь, и ойхьаза яккха гӀерташ, и муха ю хьажа гӀерташ, цхьацца бахьанаш лелош, цхьацца хӀуманаш кхоьхьуьйтуш цуьнга, цо хӀумма шайн магадо я ца магадо хьоьжуш, АллахӀа неӀалт аьлла хӀуманна, эцу фитна чухулани, и зудабер сийсаздан гӀерташ цхьаболу вежарий хуьлу. Лераме вежарий, шуна хаийла, АллахӀа ахь динчуьнца хьуна бекхам беш ву хьуна. Ахь диканиг дахь, диканца бекхам беш бу хьуна АллахӀ Дала, ахь зулам дахь, ахь динчуьнца хьуна бекхам бийр бу Дала. Яъни, АллахӀ зулам деш ву бохург дац иза, ахь дина долу вон хӀуманца АллахӀ Дала хьуна бекхам бийр бу муха. Ахь нехан йишица лелийна болу некъ кхечуьнга хьан йишица лелабайтар санна. Хьанна лаьар ду шен йишица кхечо зина дан, луур дуй цхьанне? АллахӀ Дала лардойла, луур ма дац. Шен йишица оьхьаза къамелаш дан хьанна луур ду тахана? Цхьанне луур дац иза. Цундела хьан йишица кхечара лело ца луург нехан йишица лело ца деза. Вай жимма хьекъал долчарах хила деза, ойла еш долчарах хила деза. Тахана вайн ма-хаара шорта хабарш ду, яло зуда ца карайо, яло йоӀ яц, бохуш. Яло йоӀ муха хир ю, вай лартӀехь ерг диканиг юьтуш ца хилча? Вайн ма-хаара тахана Ӏеса йоӀарий хуьлу, шаьш оьхьаза болуш берш хуьлу. Вайн тӀаккха декхар дара вай уьш нисбар, цаьрга диканиг алар. Хьан йишига ала олу цара, бохуш хуьлу тӀаккха цхьаверг. Хьан йишига ала, цуьнга ала. ХӀай сан лераме бусулба йиша, хьо а бусулба ю, со а бусулба ву. Вайшинна там болуш дац хӀара санниг лело аьлла, кхета хьажа. Ахь хьехар дича а кхеташ яцахь, хьо баккъалла а иза нисъяла лууш валахь, АллахӀе доӀа де, тахӀажжудехь ламаз деш ахь, доӀа де цунна и нисъяларе, доьхуш АллахӀе. Бахьанаш лело деза вай, лераме вежарий. Вай лардала деза оцу фитнах, и боьха некъ бу иза, зина тӀе боьдуш болу некъ бу и, йоӀашца оьхьаза къамелаш дар. Сий дан деза вай церан, уьш нисбан беза вай. И нис ца бахь, нийсанаш гал ца баха хьовса деза вай мелла а. До Россияхула массо а меттехула зинаш дой хьа а вогӀий, суна цӀена зуда еза олий охьахуу цхьаверг. ЦӀена зуда муха еза хьуна, хьо цӀена а воцуш? Диканиг муха еза хьуна, хьо дика ца хилча? Хьайн диканиг езахь, хьо дика хилахь, сан бусулба ваша. Хьайн цӀена зуда езий, хьо цӀена хилахь. Оцу фитна чуьра хьаладовла деза вай, лераме вежарий. Иза дуьйцуш санна хӀума дац, иза боьха хиндолу доккха фитна ду иза. И хӀума вай, и оьхьаза къамелаш, иза бусулба йижаршца, и оьхьаза къамелаш дина ца Ӏаш, иза запись еш, и вовшийн дӀакхоьхьуьйтуш, иза йижарийн сий охьадоккху вай. И даржадо вай и фитна. Вай Нохчийчохь, вай Нохчийчохь доцург массо а бусулба метташкахь, бусулба къаьмнаш долу метташкахь даьржина доккха фитна ду иза. Боьха дерг ду даьржина. Оцу хӀуманах лардала вайна ца хаахь, кхана Ӏуьйре вай жоп дала дезар ду шуна, лераме вежарий. Аса оцу лекха волу АллахӀе доьху сайна, шуна гечдар. Со а, шу а нийса болу нийса новкъа тӀехь нисдойла АллахӀ Дала. ХӀокху хезачух вайн массарна пайда хиларе сатуьйсу ас, уггар хьалха сайн дегӀе деш, тӀаккха шуьга весет до ас. Кхерийла шу ас АллахӀ Делах. Шаьш бусулба долуш бен дан лела ма лойла шу. ВалхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин. ХӀай дика дан луург, тӀеверза диканна. ХӀай вон дан луург, вухавала вочух. Къудсий хьадисехь деана: ХӀай Адам кӀант, хьан къинош стигалара мархашка хьалакхаьччи а, цул тӀаьхьа соьга ахь гечдар дехча, хьуна гечдийр ду ас, хьан къинош мел дукха делахь а, суна бен дац. ХӀай Адам кӀант, хьо суна тӀевеача, латта дуза гатдина къинош дохьуш, цул тӀаьхьа соьца цхьанний хӀуманца накъост ца веш хьо суна дуьхьал веача, и латта дуза гатдина хьан къиношна сайгара гечдар хуьлуьйтур ду ас хьуна. Сан бусулба ваша, хӀара хьехам баржор тӀехь сутара хила, дика хӀума нахана довзийтинарг и динарг санна ву хьуна.